Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cúkkurbar, 8 tarík, 8 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde ar zalem Mog bagi loiyóre endilla larái óiye dé íbat zalem Mog bagi ókkol mara háiye dé yíanor hóbor. Bormar Arkan State or bútore asé dé Butidong cóoror bútottu cótottu aró bicí Rohingya ókkol Mog bagir zulumor zoriya Bangladecót sófor goríbar kucíc gorédde yíanot mazé zailla dhiyat atki giyói hoódde yíanor hóbor. Arkan State or bútore asé dé Copro hóde cóor yíanor tinnán farat mazé military council or torfóttu becá bicí hámela ókkol gorát asé dé yíanor hóbor. Iranor hókumotor torfóttu arekbar noiya gorí Israilor uore hámela gorí zaibolla toiyari lodde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr membar ókkol Bangladecór bordarottún Bormar Arkan State or bútore faradde thaimot mazé ARSA r membar duizon Mog bagi e terrorist ókkole mari cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla arekzon ziyañta dóijje en hoiyóre Mog bagir midiyat mazé lekí ailé yó ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ofíciyal bafe aijjó hóbor sóiyi né nosóiyi yíanoré ARSA r torfóttu ofíciyal bafe elan gorí zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu moómikká zalem Mog bagir uore zobordos larái ókkol gorí aiyér dé yíanot mazé zalem Mog bagi ókkol dhoóñr dhoóñr halotot mazé asé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Arkan State or bútore asé dé town ókkol ARSA r torfóttu kobza goijjé en hoiyóre zalem Mog bagir torfóttu inkar gorí aiyér dé yíanoré Mogor midiyar torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr membar ókkololla bóli hámicá Rohingya ókkolottún dua gorón becá bicí zoruri. Ar endilla zalem Mog bagir torfóttu Arkan State or bútore asé dé Rohingya ókkoloré din bodin zulum ottasar ókkol barái aiyér dé yíanot mazé Rohingya ókkol becá bicí hoctor halotot mazé asé dé yíanoré Arkan State or bútottu ekzon Rohingyaye riport goijjé dé mozin zana giyé. Yían óiye dé ARSA r zalem Mog bagir riport. Bormar Arkan State or bútore asé dé ziyán Butidong cóororé zalem Mog bagi e terrorist ókkole kobza gorónor baade duniyaiye nozane fán gorí Butidong cóoror Rohingya ókkolor uore dhoilla bodhoilla zulum ottasar ókkol gorát asé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla ehónor thaimot mazé Butidong cóoror bútottún cótottu aró bicí Rohingya ókkol Mog bagi e terrorist ókkolor zulum ottasaror zoriya hána faní loiyé dé solai fira loi aró endilla tákonot mazé becá bicí mockil óigiyoi dé yíanolla bóli Bangladecór uzu sófor goríbolla foóñiccé dé yíanot mazé Bangladecót góli nofarónor zoriya zaillar dhiya hóde íbat mazé atki giyói hoiyé dé yíano cótor bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TV t mazé perecanir sáñte riport goijjé goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla goto hoyek dinor age Butidong cóoror bútore asé dé endhoilla Rohingya ókkolore Mog bagi e terrorist ókkole nizor nizor farattú edde gór ókkolóttu neelai diyóre Rohingyar farar bútore Mog pablik ókkol gólai di Mog bagir torfóttu gór ókkol bañdí der hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Mog bagi e terrorist ókkole farattú Rohingya ókkol neelai donor baade Neyabong hoóde fara yíanot mazé bañcá bañdí tákibolla bóli Mog bagir torfóttu hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla ehónor thaimot mazé zóror mousóm dé yíanolla bóli becá becí zór donor zoriya terfalor bañcá yínot tákonot mazé becá becí mockil óigiyoi hoódde yíanor fúañtiyane aró endhoilla Mog bagi e terrorist ókkole nizor nizor gór ókkolóttu neelai diyé dé endhoilla Rohingya ókkol foranore endilla hefazot sára fuain cúain ókkol kulot loiyóre becá becí mockilor hálotot mazé asé hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla zalem Mog bagi e terrorist ókkole Butidong cóoror bútottu endilla Rohingya ókkol neelai diyé dé únore Bangladecót mazé sófor gorái dibolla bóli Mog bagir torfóttu dhalal ókkol banai diyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla dhalal ókkolor bútore asé dé síyasi zimmadar Nemremu, Teramu aró endhoilla oinno oinno dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé bóli hoói elan goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla ehónor thaimot mazé Mog bagir dhalal ókkole ekzon Rohingyare fisé 15 lak thiañ dóre loiyóre Butidong cóorottú Maungdaw cóorot foijjonto foóñsi baade éntu arek bar Bangladecót sófor gorái dibolla bóli ekzon Rohingyar fisé 6 lak thiañ dóre loiyóre Zailladdiya hoóde íbat mazé foóñsai diyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla cótottuáre bicí Rohingya ókkol Zailladdiyat foóñiccé dé ítara Bangladecór BGB ókkololla bóli sófor gorí nofarér hoódde yíano zana giyé. Yián óiye dé Arkan State-or Butidong cóoror Rohingya ókkolor ferecanir riport. Bormar Arkan State-or bútore Copru cóoror Loukomu Pencuwe edde endilla Mitadong fara e tiníyanor bútore goto August macór 4 tarikottún loti cúru goríyore endilla military council-or dhái ókkol loi Arkan State-or bútore hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkol loi lagatat endilla fanir laine, pelinor laine, endilla aró meçir laine becá becí hámela soladde yíano One Time News midiyar mazé leikké dé modein zana giyé. Aró endilla military council-or torfóttu dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorédde edde endilla aró dhoóñr dhoóñr drone ókkol loi marat asé dé yíanolla bóli Copru cóoror endilla tinnán farar bútore asé dé goru, moóic, kura, háñc edde endilla aró oinno oinno januar ókkol luksán ói zargói bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Copru cóoror riport. Iranor president Ayatollah Ali Khameneir torfóttu Israelor Tel Avivot mazé arekbar noiya gorí héndilla drone ókkol mariyóre zaibolla bóli toiyari lodde yiánot mazé héndilla aró goto haliya zalem Israelor torfóttu hámela goríyoré endilla 23 zon Folostini manúic cóhid gorí félaiyé dé yiánor fúañtiyane aró endilla becá becí gura fuain ókkol zohóm faiyé bóli e Al Jazeera midiyat mazé leikké dé mozin zana giyé. Aró endilla Cainar hókumotor torfóttu Iranore 800 plus mizail ókkol Israilore maribálla buli modot goijjé dé yíano Twitteror riport mutabek zana giyé. Endilla aró Caina, Raciyar, endilla aró Iran, e tiní decór torfóttu Iranore hámica modot gorí zaibou buli hoói egriment goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Iranor torfóttu Israilor uore zobordos etek ókkol gorí zaibolla buli Iranor president Ayatollah Ali Khameneir torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla India ar Caina e duní decór torfóttu Raciyare endilla tel ókkol no besibálla buli US president Donald Trumpor torfóttu elan goijjé dé yíanot mazé India ar Caina e duní decór torfóttu Donald Trumpore inkar goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Indiar president PM Modir torfóttu 6 bosór baade endilla Cainat mazé sófor goijjé dé yíanot tarár torfóttu suraha uggúa miting goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Iranor riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.